Grabe naman sa suso. O nga, Zane, as in, transparent siya. Pero okay lang. I don't care. No pasa nada si puedes llevar. Tingin nga, puta ka. ¿No? Ha? Si puedes llevar, pura. Hindi nga ako magbabra. Hindi naman ako talaga nagbabra. Tienes nipple tape, yo tengo. Ano? Nipple tape. Wala ko nun. Wag na. For nipple, guys. Suso lang naman. Por si quieres, 5 pa. Como? Kasi? Kamay na lang. Huh? Kanina. Rap Max, güey. Antes sabes a mi prima. Eh? Ya. Sana all. Huh? Puta madre, tío. ¿Qué es esto, tío? Puto asco de juego, tío. Es que ¿para qué juego esta mierda? No te rías. Es serioso. Miss. Don't get in my way. Alam ko na mga lines, guys. Ven, ven. Come. Ayusin ko. Ay, shit. Clutcher gay. Don't pick, bro. No need to pick, bro. Alam na nandyan ka, bro. Bro! Atrás. No, NT. Es que no te pongas ahí porque ya saben que estás ahí. Lapit ko na rin ulit sa ulo lines dyan. Alin sa... sino bang main mo? Hindi, si Zane. Zane Hub. Mga wash... mga wash dish ni Jet. Sana all Jetteries. Wait lang. Maganda nga dito si Jet. Pero mas maganda siya. Ooh! Ang tablet ni mama, download ako Discord. Yun! Anong rank mo na, Zane, by the way? Ult here. Don't push, my guys. Sino tinatahula na naman ng aso ko, ah? Don't. Spike down mid. Ano pa yung lasa na rin? Kulukulo yun siya. Fuck me! Di ka nagra-rank? Why? Di kayo rankable? Mataas mga rank nang nagbubuhat sa akin dyan. Huh? Ewan ko lang. Ikaw naman ata yung nagbubuhat. Di ba ano gang gusto mo? Ben aki. Ben? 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 Ben aki. Ben, mi amor. Oy. Hello. Hello muna. Hello. Ay, puta ka. Kita. Mid. No! 40 Viper. Nawala si Diva sa emotes. Inalis ko si Diva sa emotes. Dumami yung ano yung dinodrawing para sa akin. Okay lang. Mas gusto ko naman yung mga nandito.
Right there. Di ba? Di ba? Matulaw ka daw.